Colony ekta te aunty ekta thakise, aru etu aunty laga hobby toh gossiping ase. Mane colony la chokra chokri khan la kisa sob toh tai la hath te ase, neighbors khan la kisa sob. Hello, good morning and welcome. Apni khan sob ke Isor morom aru moi aji ami khan logote kile gossip toh dangerous ase, etu la topic te kotha kuribole mon. Aji moi ami khan logote tinta points share kuribo. Number one, gossip toh ki ase? Number two, Bible para bi gossip laga toh ki koi? Aru number three, kile gossip toh dangerous ase? Etu laga kisa ekta Isor wala kobo. Number one, gossip toh ki ase? Nagamese para one word gossip toh ami najane, apni jani na thakile morom para share kuribi. Ami khan enika kobo paribo, dusra manu la kisa ekta hosa na misa ase najane, hoilebi dusra manu ke koi dia, etu ke gossip enika koi. English dictionary te bi enika koi, dusra manu la information kisa ekta hosa ase na misa ase najane, hoilebi dusra manu ke kun ke bi nokobi de koina koa ke gossip ase enika koi. Pastor Rick Warren, etu The Purpose Driven Life writer pastor, tai laga kitab te page number 165 te enika likhi na ase, ami quote kuri ase, "Gossip is passing on information when you are neither part of the problem nor part of the solution," unquote. Mane gossip toh dusra manu la kisa ekta, kuntu te apni laga problem bi nohoi, aru etu kisa te apni eku solution bi anibole bi nohoi, hoilebi dusra manu ke koi de, etu ke gossip enika koi, enika likhi na ase. Point number two, Bible para bi gossip laga ki koi? Ephesians chapter 4 verse 29 te enika koi, apni laga mukh para kotha bia khan nolabi, hoilebi kotha kuntu para hunia manu khan blessing pabo, labh thakibo, nohoilebi benefits pabo, etu kotha hi kobi, enika Ephesians chapter 4 verse 29 te koi. Proverbs chapter 11 verse 13 te enika koi, gossip kura para biswas thakia toh thokai de, hoilebi kun para secrets rakhibo pare, tai ke toh ami khan biswas kuribole paribo, enika koi. Point number three, gossip toh kile dangerous ase? Ami kisa ekta kobo, this time toh Yeshuba toh council chairman ase. Aru etu kisa toh hosa la kisa nohoi, alag kisa te moi olop modify kura la kisa ekta ase. Colony ekta te aunty ekta thakise, aru etu aunty laga hobby toh gossiping ase. Mane colony la chokra chokri khan la kisa sob toh tai la hath te ase, neighbors khan la kisa sob toh tai la hath te ase, aru tai sob manu ke etu kisa toh koina birai, morning, evening sob tai la kam sob pura manu la kisa kobole ase. Aru etu colony te ekta family nutun ekta ahise. To etu aunty para etu family nutun la maiki ke sabole mon nai, jealous lagi jaise. Etu karne etu aunty para etu family nutun la maiki laga kotha bia bia, mane etu maiki tu moral te weak ase, alag mota loti berai, enika tai la character assassinate kurina sob manu koina beraise. To etu colony tu sob borta hoi jaise, aru etu kisa tu tai la etu bosti borta hoi jaise. Etu time te etu family nutun khan para etu council khan ke case tu dise. Etu time te council para etu case mati kena etu din te etu case loi time te etu aunty para council aru etu tai la family khan ke, "Oh, moi ke maaf kuri dibi, moi eni suku jila karne eni koi dia ase, etu tu misa kotha ase, mane tai tu character tu bhale ase, hoilebi moi misa koi ase, etu tu eni moi ke maaf kuri dibi na," enika aunty para etu council meeting te enika koise. Etu time te Yeshuba toh chairman ase, tai hosa kotha he koi, tai bhabna kuri thaki kena tai aunty ke enika koise, "Ami khan final decision toh kali dibo, apni ke fine bi nolobo, colony para bi nikhidabo, gahori aro guru bi apni ke fine nolobo, hoilebi apni la punishment ekta ase, apni kali final last meeting te ahi time te apni kali paper enika chutu chutu te etu maiki laga apni ki ki bia kotha koise, etu 30 pieces te, enika 30 pieces te likhibi, aru kali meeting te ahi time te rasta te philai philai na ahibi de," ena koise. Etu time te etu aunty toh mon te ekdam khushi paise, punishment bi etu bi de na ki na ki, 30 toh bishi komti ase, moi 60 likhibo kona. Etu aunty toh paper toh 60, tai toh punishment ase etu 60 pieces of paper te likhi na. Next din te meeting te hoile tai etu 60 pieces paper te philai, philai, philai na tai ahise. Ena na meeting start kuri time te Yishu baba para aunty ke ena koise, "Aunty, apni paper toh philaise na phila nai?" koise. "Philai dise," ena koise. "Toh apni paper kiman philaise, jai kena sob uthai na ahibi," ena koise. Etu time te etu aunty para, "Hui, pagla hoise naki? Etu paper toh etia hawa para eman dur dur jaga te loi jana thakibo, etu kot pabo etia?" Eneka koise. Etu time te Yishu baba para aunty ke ena koise, "Aunty, apni para gossip kura toh apni para aji paper phila nishina ase, ketia bi wapas nahibo," eneka koise. Morom biswasi khan, gossip toh mota aro maiki khan para bi kure. Apni bi gossip laga victim hoina thakile apni share kuribi, aro apni share kura para ami khan sob aro etu gossip toh kiman dangerous ase ami khan sob lesson pabo. Lastly, Bible verse ekta puribo, Proverbs chapter 26 verse 20 te ena koi, "Khuri nathakile jui toh muri jai, gossip nathakile jhagara toh muri jai." Gossip toh bishi dangerous ase. God bless you all. Amen.